you're feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight. Live your life like it was running out. Live a life, we gotta scream it out. Breathe it in and feel the rush again. You're not lost, no matter where you've been. You've been trying hard just to make it alone, but I can help you, baby, let me carry the load. I'll do anything to make you see what it's like, 'cause everything is different when you open your eyes. Ang akong pamilya, ako ang mga close friends, kabalugin sa kong struggle. Sa pagbuntis pa lang kay Julia, sa pagbuntis pa lang na ako, grabe na ako ang struggle, din ako alas makakaulog kanyon. Tapos pagpanganak, padama na CS pag yun. As in, kayon yun ka nga, pipigid ang ako ang kinabuhi atong mga time. Pero God is so good, God is so great. Kay siya yun naghiya sa mua, sa piko pamilya. Na-survive lang yun na mo, financially, siyempre, physically. Salamat kayo sa Ginoo, salamat sa ang pamilya, support system, yun kayo na mo, si Miss Bert, ni Julia. Dako kayo kung pagpasalamat sa Ginoo, na kayo yun ko nga worth it ang tanan, kay labi na karon sa pagdako ni Julia, nakita na mo sa ilaha how she grow to become a good person, kind, sa kinsa. Ako nagpasalamat dito pa ko sa Ginoo sa kanang kamo sa inyo ang tanan, kabalo ko na witness ninyo kung paano na ako na-survive si Julia. So ako kayong salamat sa Ginoo. Know that money, God, we love you so much, okay? We love you, dear. You are a gift from God to us. Salamat sa tanan na nag-adto din.